Ong anai hmư̆ kâo laĭ ƀô̆. Ayŏng adơi laĭ ih klĕ nŭ lu đen. Ră anai yang rai duah ča prăk kâo, prăk pă tơ̆ng klai anai ah. Hmư̆ kâo laĭ ƀô̆ ong mơ̆ anŭn, tơl ang anŭn ah. Hmâo ta mă ta, kâo tơngui hmâo, kâo laĭ nŭ rai kâo, anŭn čah pơklu hăm laĭ, ruă hăm laĭ. Đen laĭ kâo, añ đen kâo, wĭt anai kuai anai, ƀơ̆ng anai anŭn ta. Nŭ yang čah pơklu tơl ong, čah čum ƀu hmâo čah čơlit ong anŭn kơ anŭn. Anŭn čah pơklu ruă anŭn, meh ong anŭn. Mă kâo ruă hăm laĭ, hăm tơngă laĭ, čiu laĭ, hăm laĭ, ih anai hiăp tăn măn ih anŭn, năng đuaĭ pơkŏn laĭ kâo. Yua ƀă anai. Kơ mĭ kâo hiăp kơ gơ̆ng ong anai ƀă anŭn. Lĕ ong meh kơ tha kơ tơ anŭn, brem, ya kơ sang ƀă. Ƀă kâo. Ya ang klai pioh ñăm nuih kơ anai lah, kơ anai kơ ang klai. Kơ anai, mă gŏ. Ô, kơ anai, kơ anai. Ya. Ƀuh, ñăm nŭ hiam, yom hiam. Ƀuh pha ƀuh sin yom sin anai kơ anŭn. Ia. Ia, ƀuh ƀing ƀiă ƀing anai, rơkăt ñu. Ƀuh klĕ đĕč. Ta ča ñu ñu brâo. Deo plen đe, deo ham đe. Tơl lung, lung bui. Hei, ih ngă kơ sang kâo anai hă? Ơ, ƀă hăt kâo. Ih ƀu hăt ñit kâo anai. Hăt ñit kơ pioh anai lĕ anai. Kâo ñit pioh anai lĕ anai. Hăt kâo yom hiam kâo bleng lĕ lâo prăk mơ̆n, ƀă hăt kâo ƀă kâo. Hăt pă anai? Kâo ƀu hăt ôh lah. Hăt kâo đăk añ lĕ anai. Yang mă hăt ƀiă ƀing hăt kâo, yang klĕ hăt kâo ƀiă hơnăn ĕn. Ƀă ñu ƀuh kâo tah ih ñu mah lĕ ñu anŭn. Gŏ anai, gŏ anai. Kơnang ñăm nŭ kơ pă. Ah, ñăm nŭ pă lah. Ñăm nŭ kơ pă kơ anai kâo sing lĕ anai. Ih mă mĭ lah. Kâo mă ôh. Kơnang kơ anŭn ƀuh ƀông ih, ih ƀơ̆ng mĭ lĕ ƀiă lah anŭn sô kơ ƀơ̆ng lĕ ƀiă lah ƀơ̆ng nŭ kâo. Lĕ lĕ kơ ƀơ̆ng nŭ pă. Năng lĕ lĕ pă kâo dŏ anai dŏ hăt kâo lĕ hăt ñit kâo bleng lĕ lâo prăk mơ̆n. Kâo bleng pă čŏk yang lip anai. Ih, anai kơ anŭn. Lĕ ta tăn măn lĕ kơ anŭn. Tâo hĭ lĕ ngĕt. Nŭ anai dŏ ya anai. Kâo dŏ lĕ sang anai phŏk mă ƀiă tơ mơ̆n. Kâo hăt kâo. Ê, ong anai kơ anŭn či klĭ. Ñăm mơ̆ng ong anai anŭn, tơl pơklu ong ang kơ anŭn. Ñu anŭn thâo đe ñu anŭn, kơnang pơnăng či klĭ ñăm nŭ anŭn yơh. Ñăm nŭ anai kơ răk kơ ƀiăng tơ rĕ ƀơ̆ng kơ ñu, ñu ngơr ngơr meh đe anŭn. Sat đe čơkơi anŭn anai. Ah, meh đe đe kơ anŭn. Ang đe, meh đe. Ih ta hŏt ngă meh ta, ih năng hŏt meh, ô, čăt dŭp. Ah, wa seo anai, tơngă anai yang tơi, ah. Ah, kâo ñăm pai hlâo đe hăng klai anŭn, tơ kâo hel kâo ƀu brâo ñăm pai hăm anai lĕ. Ah, tơ yơh kâo anai. Anai, anai. Ơ. Nao ñăm ia tơ ih. Wa seo ñăm ia tơ mơ̆ng krem anai ia. Ơ, ia ñăm ia blăk anai. Ah, kleh yơh kâo anai. Ah, ơ, hiam ia. Ia blăk anai hiam ia, ñăm hloh ñăm nŭ hiam ia. Ơ, ñăm ia blăk. Năng kâo klông ƀă anai ƀă, ñăm mă krơi hơjô ƀă. Ơ, a ka ia, ñăm ia blăk anai hiam ia. Anŭn grih ƀiă čăk ƀiă. Dăp mơ̆n chịu thua yơh, ding ta tang hăm lĕ, tơl lŭk anai. Ñăm ia blăk. Ê, ngui ngui măt yơh lĕ. Ơ, hiam ƀiă ia anai. Mih ia anai.